Melelo eo e sa laolegeng e ntse e tsweletse go lakaila mono jaaka balemirui ba ntse ba leka go e lwantsha. Ons spyt al hiervan Ore ba thomile go lwa le mollo wa tlhaga ka la bobedi la beke ya go feta ba kgonne go tima monabo wa kilomitara fela gomme ga ba tsebe gore o bakilwe ke Le fa go ise go tlhokafale ope kana go swa ga diruiwa, balemirui ba ikwetse go thusiwa ka ditimamolelo tsa difofane. Go setse go senyegile about 17,000 hectares tse re dirang boikuelo jo bo go godimo mo pusong ya rona gore re ka bona thuso ka ya go otla dipholofolo gobane ga go sana naga mo di tla kgonang go ka ja teng mafulo a shele lore. Mollo re tlholetse leuba ka motsotso le re sa itseng gore le a go hela jang le hediwa ke eng ga re itse ra puso e ka nna le gone go ka tla gore thusa ka dijo tsa diphologolo tse re di tshwereng. Kgabagare ba ditirelo tsa maemo a bosa ba re go na le kgonagalo ya ditiragalo tsa go runya ga melelo mo dikgaolong dingwe tsa Northwest, Limpopo le Northern Cape. Sentle English, SABC News, Morokweng.